rumah panjai kitai. Ya bala peninga kitai diatu nyau manggai ba tusun ti kedua ninga ka cherita kin ke dikirum ka Mister William Danggang Jungki. Nyadi cherita tu dikarang iya lebuh maya iya ke gawa di Miri suba dalam taun 1994. Aku pan maya nya di Miri mega. Ya. Nyadi dilengka ka kitai ba tusun ke satu nyen tadi. Tebal agi kitai ninga ke ripih tauka rintai tusut ari kedua-dua piak kin enggau bini iya ke benama Dimah. Alai munyi ku aku madah ngan kita entu bisi meh kita ke ari menua Layar, menua Rimbas, menua Debak, Nanga Ulai sebarang sapa kita ke bisi ninga cherita tu ke sekali tu pansut ba aaa YouTube ruai rumah panjai kitai tentu kita nya bisi aaa bekaul tauka Enda iya tiris pantis akin enggau dimah tu. Okey kitai mindah ngagai tusun ti kedua tu. Nyadi rebak tubuh sida akin ke diau di ai tebat di menua Batang Skrang. Maya nya kelia. Menua Batang Skrang tu enda iya udah mayuh mensua nguan uhh mensia nguan kulu kili ke ti ngujung ke menua sereta enggau tanah temuda nyu sekut endur ngidup ka nyawa ngiga endur bumai alai empalai alai betanam ke utai. Semua meh semua utai ke diguna maya nya munya. Laban sigi bepanggai ba tanah magang. Tang laban mensia ke nyau majak datai ari menua bukai ngepun ka pengidup diri empu pindah ngagai menua siti siti nya alai menua nyau lama agi nyau sekut agi. Menua nya tadi nyau ka berebut-rebut ngempu iya ke alai kekadang laya nya tau tumbuh tai nyadi. Nyadi meda menua inya majak sekut tadi dia diakin tu tadi lalu bisi ati ka mindah ari menua Batang Skrang. Ka ngiga menua ke puang agi iya ke agi luar endur ngentap ka pendiau diri enggau bala kaban belayan iya. Nyadi lebuh ke berunding ka pindah nginsit ari uhh menua Skrang nya tadi dia da iya nya nyau bisi ninga berita di ulu paku agi bisi puang menua din. Lalu menua nya pan udah mega likun alai diau laban munsuh udah jauh nadai agi diau besemak enggau pendiau ke Iban dia ke udah dulu diau dia. Nyadi sida munsuh pan uhh udah bebaik enggau bansa ke Iban laban tindin ke bejulok pimpin beragai ngindang tadi. Nya udah berisan enggau tuai bansa Beketan iya ke benama Entingi. Tuai bansa Beketan ke nguan menua Ulu Paku maya nya iya ke endang munsuh besai bala keti Iban maya nya suba sebedau Tindin seduai Entingi tu ke berisan enggau pangan diri. Au udah Tindin berisan enggau Entingi dia iya lalu pindah ari menua Batang Skrang nitih ka anak iya Rinda ka belaki ngambi anak Entingi. Tuai Beketan ka benama Demong. Nya alai tuai-tuai bukai pan mayuh mega nitih ka Tindin tu pindah ka menua Paku ari menua Batang Skrang. Nyadi hari siti dia akin tu tadi lalu bejalai iya mupuk ari menua sida dalam ai tebat da Batang Skrang mansang nemuai ngagai menua Ulu Paku. Iya ke nemuai tu endang napat ka petunggal iya ke benama Uyut ke bensumbar Bedilang Besi. Nyadi Uyut tu lama udah pindah ke menua nya. Lalu lebuh akin ke nemuai ngagai iya ke sekali nya tadi dia rumah Uyut tu disamu dalam paku. Nyadi kelimpah ari akin seduai Uyut tu ke diri tunggal dia deh menyadi akin ke benama Sila bebini jadi enggau menyadi indu Uyut ke benama Rinda. Nya alai seduai iya pan nyukai orang bukai. Nyau betangkup nyau betampil nyau diri mipar udah nya. Nyadi uyut tu nya ka uhh bensumbar bedilang besi tu enti kita bisi tetemu ka siti bup ke dikarang niang Benedict Sandin dalam 13 mimpi 13 bengkah mimpi tuai-tuai Iban suba bisi uyut tu dia sama bela masuk ba bup nya. Laban dia kita ka macha bekeni ku iya nya bulih pemerani iya, bulih pengering pengebal iya lalu ulih datai berumpang menua di Samu da Paku dia. Bisi nya dia ti kita agi bisi nyimpan uhh bup nya. Nyenang tu tadi da datai akin di rumah sida uyut da Samu. Dia alai uyut tu tadi pan lalu nanya ka pejalai iya mega endang ke baka kitai enda sigi adat kitai ka diri menyadi sapa kini enda sigi ne dudi kitai nyebut ke bukai sigi nanya ka penatai penemu ai ukai ke reti salah nemu ai pia ku pun jaku orang nya tadi. Enti orang nya enda sigi enda dikelala nya lebih agi kitai ka nanya kitai ka nemu lah nama kebuah iya nya datai. Rembus ba kitai dia. Jadi baka tu tadi nya akin jauh endar iya nya nyau datai di menua uhh Uyut tu da Samu. Amat mah baka akin tu tadi iya nya endang sigi nadai salah nemu ai ngabas kaban belayan iya empu laban ne seruai iya Uyut pan nyau udah tampil beringap nyau diri sebilik diri sekaban udah nya. Nyelai akin perlu nusui pejalai iya penemuai diri ke datai ba rumah sida uyut. Dia tadi laban deka ngiga menua iya ke agi bisi puang agi lantang pia ku iya iya ke agi luar baka dulu paku endur beridup lalu ngentap kediri. Laban menua sida di Batang Skrang dian ne nyudah sekut udah kelalu mayuh orang nguan. Pia ku akin tadi lebuh iya ke berandau enggau yut enggau sida serumah ke dia nusui pejalai iya ke nemuai ke iya. Apo manah endar menya akin ku yut nyaut. Aruh bendar meh pejalai nuan tu. Laban aku empu pan nemu meh menua kitai din nya udah mayuh orang nguan nya. Sigi aruh iya ke deh nya tadi patut mindah misah ngagai menua bukai. Nya alai ba penemu aku deh. Nadai salah nuan mai bala kitai ke din nya pindah kitu lalu ngentap. Ke mendiau uhh pendiau kita nya ditu begulai enggau kami. Laban menua kitai ditu agi lantang agi puang deh. Lalu tambah ke nya mega munsuh pan ne nya udah jauh mindah ari kitai nyau nadai semak agi sida nya. Nya alai pengidup ke ditu nya asai sepi kami ditu nyudah berasai likun. Nadai utai agi ngeruga ngachau kitai. Agi mega kitai tu nya ukai ira bukai enggau pangan diri, diri sebilik bemagang. Pia aku yut nampung jaku nya tadi lebuh ke berandau enggau akin dia. uhh Nama da hari siti dia uyut lalu mai akin tu meda rampa menua dulu paku enggau ulu samu. Akin rindu endar ati meda pemanah rampa menua ulu paku enggau ulu samu. Lalu iya nya tadi amat tak lantang endar ati iya din deka pindah ngagai menua nya dia. Udah nya tadi pagi siti dia dakin tu lalu mulai kediri ngagai menua sida iya mai ati kandal iya ga lantang endar laban ninga penemu enggau jaku uyut ke sama bebai diau da menua Paku enggau da menua Samo. Nyadi berebak enggau maya sida uyut ke diau da Samo dia di ulu Paku bisi ga siku tuai kitai mensia ke benama Kaya enda udah dulu diau dia. Nyadi Kaya tu tadi laki Sawai anak Lada seduai Awan. Nyadi Lada tu anak Beremas seduai belaki lalu Beremas tu tadi menyadi Uyut empu. Nya pulai kiya baru ga ripih sida tu dah. Nya. Au nyau kelama udah nya tadi dia Uyut Iya perlu mindah ari Samu lalu berumah di Nanga Paku ili. Udah pindah Uyut tu tadi dia pengawa ke nyadi tuai di menua Ulu Paku lalu diganti Kaya maya nya. Amat meh sida Uyut tu nadai pindah ke ili tang temuda rimba uhh sida udah pindah ke ili tang temuda rimba sida iya. Lebuh maya ke bumai nya endang agi dipumai sida belama. Agi mengkang dempu sida iya. Nya alai lebuh kaya udah nyadi tuai dulu paku maya nya suba bala sida akin tu tadi selalu datai ngagai batang paku bumai tanah sida iya ke agi tinggal dia. Nyadi akin tu tadi pulai iya ke menua sida dia iya nya lalu nusoi penemu enggau jaku uyut ke sama mai bala sida iya diau di menua Paku ngagai bala menyadi enggau kaban belayan iya enggau ipar iya meh laban uhh semua sida nya tadi chukup manah. Sereta ku iya nya ga luar menua nya tadi sigi aruh iya sida nya nitih ke uyut di Paku din. Menua agi mayuh puang alai diau ngidup kediri. Tang laban bala sida kin menyanak tu endang enda manah. Semina bala menyadi enggau bala ipar iya empu ke deka nitih ke iya pindah. Ngagai menua Paku. Dia dinyau setaun udah pemulai akin ke nemuai ari petunggal iya Uyut da Samu nya tadi. Baru sida akin tu pindah ari Batang Sekerang ngagai Batang Paku. Nya alai maya kaya nyadi tuai di menua Ulu Paku nganti Uyut Dilang Besi tu tadi iya ke udah mindah. Ke Paku ili maya tu meh bala sida akin menyadi nyadi tau meh ipar ipar sida menyana nyana kaban belayan suku juru iya pindah ari menua Batang Skrang melunggang ngagai menua Batang Paku. Pia ku reti pengangkat pemindah sida tu suba ari Skrang ngagai Paku. Nya alai. Angkat bala sida akin laki dimah tu pak. Tu tadi ari menua sida iya di Tebat Skrang. Lalu bejalai bedarat meh ari menua nyin tadi lalu melunggang ke Batang Paku. Lalu terubah sida iya terengkah di ai Sekundong. Sida iya diau ba ai Sekundong enda entu berapa lama tang lalu angkat ari nya sida akin tu tadi. Lalu mindah ngagai pala menua lalu diau di Nanga Samu. Sida iya diau ba Nanga Samu pan enda mega lama enda sempat betembawai. Alai sida iya mindah baru pindah lalu berumah di Nanga Munan ari ili menua ai Samu. Sida kin dia uhh diau dia di Nanga Munan tiga taun aja. Angkat sida iya ari Nanga Munan sida lalu pindah baru. Sekali tu lalu melunggang ke Batang Paku. Enda nikal agi sida iya tang lalu ke teru lalu terus ke Batang Ulai. Nyadi semua perengka sida ke ragak iya ke ngeribat sida ih baka perau pengayau enggi akin tinggal semua utai nya tadi ukai nya ke nyadi dirit ari kampung nya deh. Nadai perau nya tadi tinggal dai tebat din laban sida ke pindah tu bedarat lalu enda ulih mai perengka ke ribat tai ke berat bansa nya. Lebuh sida kin datai di menua Paku dia endang amat ku cherita ke ditusui iya ngagai bala menyadi enggau kaban iya bukai suba ne. Menua Paku tu maya nya endang agi lantang endar agi luar. Nya alai agi nyamai alai berimba betemuda alai ngasu beburu begiga semua. Lalu sida iya pan udah nya lalu ngerembai ka menua sida iya lalu aruh bendar ga uyut bedilang besi tu tadi deka mai sida sama-sama begulai nguan menua Paku. Amat meh bala sida uyut tu udah mindah ke ili agi di Paku ili tang maya bumai betaun maya berima kampung. Dia sida iya endang uhh bala sida akin tu endang suah bebagi ka menua endur bumai sekumang ka diau agi besemak enggau pangan diri ngan tadi. Nya alai nyau ke lama lama udah bala sa uyut enggau bala sida akin tu begulai enggau pangan diri tau bumai betaun semua berima kampung sama bela besaup. Sebelah menua-menua samu dia, dia taun siti sida iya bisi beserara endur bumai. Nyadi taun nya dah dia uyut penghulu ke bala iya berengkah bumai menua ngagai ulu sungai Samu ke benama Batu. Lalu taun nya mega akin lalu mai bala iya berimba lalu bumai menua Tapang Bah menua pati ai Samu. Nyadi bala sida akin menyadi nyadi meh ipar sereta enggau bala anak ke bukai ke nyau sama bela udah tau gawa magang lalu ngaga langkau. Langkau tu tadi iya nya langkau palan ba menua ke endur sida iya bumai taun nya ba Tapang Bah Mua. Tang bala sida uyut tu tadi bumai sereta berimba menua di ulu Sungai Samu ba aaa taun nya. Udah badu bumai dia, dia bala sida uyut pan lalu pulai baru ngagai rumah sida di Samu. Tang bala sida akin enda nikal agi ke menua Munan. Sida iya angkat ari langkau palan ke endur sida iya bumai taun nya, sida lalu melunggang ngagai ulu Teru. Nya alai pengudah sida iya beserara bumai tu tadi, dia bala sida uyut. Enggau bala sida akin lalu bekejang bendar pendiau enggau pangan diri nyu jauh nyu enda besemak baka ke dulu suba. Laban ne seraka menua nyu udah jauh ari pangan diri. Tambah mega bala sida nya tadi nyu bisi enda tentu lantang ati ngagai pangan diri lebuh sida ke beserara uhh maya sida ke bumai suba. Ke ngujung ke bala sida sekaban lalu enda saum empa. Enda saum semakai gawai enggau pangan diri agi. Udah bala sida kin tu ke pindah ari menua Ulu Teru. Pindah ke menua Ulu Teru sida iya. Nyadi sida kin laban ke endang nikal uhh enda nikal agi udah ke bumai di Tapang Bah. Ba uhh Tapang bah menua pia ku nama menua nya tadi. Sida iya lalu ngentap ke pendiau diri ba menua Ulu Teru lalu berumah di nanga Sungai Nayan dalam Teru. Terubah sida iya meh nya tadi ngentak ke rumah panjai endur sida iya diau dia. Nyadi lebuh bala sida akin berumah di naya di nanga Sungai Nayan hari siti dia sida serumah lalu berengkah ngentak ke tiang apai indah meh. Nyadi sida ngentak berengkah ari enggi akin dulu laban iya ke nyadi tuai sida. Lalu sida akin tu tadi urung ba tengah-tengah rumah laban endang agi nitih ke ripih rumah lama sida ke nyau ari kelia iya ke di menua Tebat din. Nyentuk ke diatu pan orang ke enda nyadi tuai iya ke ngiring rayat iya sigi selalu Ba tengah-tengah rumah iya ngentak ke bilik iya. Au. Nadai aku bedau udah tetemu ka tuai rumah tu ba puting setak. Engka bisi ke enda nemu engka nya bisi enda kena pansa aku. Laban ne kebuah iya pia nya ukai entu nyengala adat tu enda sigi atur kena kitai masa orang ke tuai rumah nya ti iya enda patut iya enda sigi diau ba tengah-tengah rumah. Nyamai endur iya nya engkining. Setak punggang setak sepiak punggang setak sepiak meda orang nya tadi. Tang ti anyu diau ba nama nya ujung rumah ba pala tangga iya pan enda nentu manding ga da peda neh. Ne pia ku iya endang sigi nya asai sepiak aku kebuah kiti iban tu endang tebal agi orang ke nyadi tuai endang sigi diau ba tengah rumah ngentak rumah lalu iya mega orang ke endang sigi terubah iya nya. Ngentak ka tiang uhh bumbung iya bisi ari nyebut nya tiang pemun. Tang nya sama tiang ka terubah rubah iya da entak ke sebedau tiang bukai. uhh Nya ku iya. Nyadi lebuh bala sida kin tu berumah di nanga sungai Nayan hari siti dia dih sida serumah iya telalu berengkah ngentak. Meh sida tiang rumah sida iya. Sida iya ngentak tu berengkah ari enggi akin tu tadi munyi ku kitai nyebut dulu tadi laban iya ke nyadi tuai sida. Lalu sida akin tu enda sigi ba tengah rumah laban ne agi nitih ke ripih suba. Bedau pengawa bukai dia sida akin tu lalu nselan sereta nasih tanah dulu. Nasih ai ngena piring ngena ading lalu besampi meh ngagai Petara minta diri nya gerai nyamai chelap lindap beberita bulih utai diau lantang meh ba rumah baru sida nya tadi. Nya alai tembu pengawa nya dia ditiang lalu didiri ke sida iya berengkah ba enggi akin dulu. Nyadi sida ke ngentak sehari nya tumu bendar sida iya endang Agi urap-urap hari maya nya neh baru bedau entu kerebak tawas hari laban enggai ke ninga burung pia. Kira urung iya udah terang bendar tanah penyu tampak da peda dia tiang pemun akin uhh tu ira tadi tu tiang pemun neh iya nya tiang keterubah renta orang bisi. Ba menua bukai ne tadi tiang bumbung ko nyebut nya neh au. Akin tu tadi pen uhh udah bediri lalu siap ngentak ka bala sida serumah. Tembu nya sida lalu ngetu laban belelak dulu. Nyadi benung sida ke ngetu dia tadi. Dia bala sida akin tak tekenyit bendar meda siku kijang lelaki tak datai ari dalam babas lalu merejuk meresa ensara ke sida ke benung duduk bala dia tadi au iya nya tadi ukai semina te ensara ke orang ke duduk dia tang lalu nuju tiang pemun akin iya ke baru udah didiri ke nya tadi. Tiang nya pun lalu rebah. Rebah deh dia dia tau unjur ngili ai. Nyadi sida ke benung meda nya tadi tai bekinya engka enda kala meda tai nyelai kena. Dia deh sida nyau baka bengap terangap meh sida enda pansut ke jaku seleka. Enda tejapai ke senyata dikena munuh kijang nya tadi. Udah nya baru akin pan lalu bejaku madah ke kijang nya. Diambi ke burung sida sehari nya. Nyadi ke burung sida iya. Iya lalu mai bala sida nya pulai ke langkau palan sida iya tadi enda nampung pengawa sida nya baru sida ke berumah nya tadi laban ne diau ke burung nya. Burung nya besai reti nya pia ku nya tang nya bedau dijaku ku sida iya. Laban sida sebuat ke enda berapa tentu nemu pasal burung dia deh sida iya ke sama di nama nya tadi diau dia. Tak diau diau aja meh diau jenuh enda memunyi. Berunding ka burung kijang nya tadi. Dikena sida iya baka ni ku chara ngintu burung kijang nya pan sida iya. Nyangka meh sida iya bedau entu nemu dah laban burung ke bansa nya nyu keterubah iya nya nyadi ba umur sida iya. Laban sida sebuat kena tentu berapa nemu bendar pasal atur enggau adat burung bansa nya tadi. Tang sama enda munyi meh sida iya taja dalam ati sida iya ngumbai burung nya enda sigi besai reti iya tang nama reti iya enda nemu. Nyadi pagi hari siti dia tumu ga bala sida kian tu napat ke tiang pemun iya ke tumbang di terujuk kijang kemari ne laban deka ngentak ke nya baru. Nyelai urung iya nya udah terang bendar tanah tadi uhh nama nya matahari pun udah niki dia tiang nya pan. Udah mega bediri dentak ke sida iya baru. Nambak lubang iya ke endur iya ke rebah kemari. Tembu ngentak ke tiang pemun akin tu tadi, dia sida iya lalu berengkah mega deka megai pengawa diri empu napat ke burung uhh napat ke tempat bilik diri empu laban iya endang sigi udah dikelai udah dibagi ne. Bisi ke ngelubang ngelubang ke sida ne tadi ngelubang tiang lalu bisi sekeda nya tadi benung betancang kepala tiang meh sida iya. Alai sida te chapuh baru laban meda siku ga kijang lelaki merijuk ari dalam babas lalu neresa bala sida iya dia. Kijang nya tadi merijuk lalu belanda lalu nuju tiang pemun ngi akin ke baru udah didiri ke sida iya baru kedua kali nya tadi tumu pagi nya. Tiang nya perlu tumbang baru ga baka ke kemari. Nya alai meda burung sida iya baka nya dia akin tu lalu mai sida iya ngetu menggai pengawa iya. Enggai nyadi tu ku iya bisi enda utai da padah ke burung tu ngagai kitai. Nya alai kitai anang lalu terus majak ke pengawa kitai, kitai enda tau enda ngiga reti nama burung tu. Enda kala umur aku tepeda ka tauka tedinga ke orang nya bisi nusi burung bansa ngagai kitai tu. Nyalai sida iya perlu diau ngibun burung nya baru. Tu kedua hari sida iya udah nemu burung kijang nya tadi. Nyalai sida iya alit endar ati ne. Bisi enda pengirau sida iya meda burung sida baka nya. Tang taja pia sida sebala nadai nemu reti nama reti tuku empa burung nya ba pengidup sida iya. Ya nyelai umas nih nyau majak rindu uhh serindu meh kitai ninga uhh cerita kin tu ba tusun ti kedua tang enda ngachau tusun ke tiga nyila kitai ninga ka sida iya berunding bekeni chara sida iya nyadi uhh ngadu ke burung tu. Nemu nyadi penemu sida iya empu ka tauka ari bisi orang kena sigi nemu pasal burung nya. Ulih giga sida iya nunjuk sida jalai ngintu burung nya. Tiang ne ngalau udah tegap dujak ke neh ba lubang iya teratai kijang kering kijang ti nunda ke tai nuju nya tiang perlu rebah. Ok suspense neh. Nya alai nganti kitai penemu baru aku meri sama beserara ngagai bala mayuh nangka tu meh kitai ba tusun kedua tu. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tumas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat kuai. Malu.